Dɛŋ kä bi tiw kä UNMISS gua̱a̱ŋ ga̱a̱c gat bi tiw diaal thi̱n. A cɛ rɛ lär kä luak thi̱n. Mɔ bɛ tua̱ŋä walɛ mɔ. Kä ŋuɛn many pi̱l ni ya kueny ni ciaŋ la jɛyɛ bɛ wä ni dhɔriɛn ɛ kɛn bul bɛ wä ni kä gat Dɛŋ ni bulä. Ala wä wiɛ kuthdiɛn kɛn bul. Cu kuth gan bi tiɛw ti ɣɔkiɛn mɛ yɛ lat tɛkɛ mun Dɛŋ mi yi käny puɔ̱nydɛ lo̱k kɛ ci mɔ kuth mɛ gɔaa kɛ bul muɔckɛ ni nyinkiɛn bilip. Mi ci mɔ duŋ bulä ya muc bilip ɛ bɔl. Kat wee gua̱a̱r nyuɔ̱ɔ̱r nɛ gɔaa kä Bentiu. Nyuɔ̱ɔ̱r nɛ gɔaa gat bi tiɛw liɛŋɛ jɛ nɛ gɔaa bia nyuur kɛ nɛ ti cual i̱ bul community kɛ bul ca rɛ lär thuɔ̱k. Buɔl cäŋ ya liɛl ɛ tɔ̱ŋ buɔl didiɛn jiɔ yɛ ma kir liɛl ɛ tɔ̱ŋ. Ciɛ lar yɛn ni̱n tëë kä duundä kɔn lëë yuɔk wee nyaŋ kuan i̱ lo̱w ni bul ciɛ lo̱k ni bul. Lo̱w ni ɔ bul ca rɔ̱diɛn lär thuɔ̱k. Ɛ jɛn yi tuɔɔk today. Kuth bul bikɛ gɔaa bi kuth ji̱ bɛ tiɛw la thuk duël bi tiɛw tɔɔk kɛn cakɛ cɔl i̱ kuth ɛ ŋuɛn many cuil kuthkiɛn kɛn bul. Nim rɔy tëë tɛm bä la̱r yɛ. Bɛ tiɛw mɔ tiɛɛk thi̱n ɔ ɛ yiɛ kuth mɔ mɔ kuth bɛ tiɛw. Mɔ la jɛ yɛ ŋuɛn bɛ wä ni kuth bul mɔ kuɛ kuth bɛ tiɛw tɔɔkiɛn cɛ kulɛ cɔl i̱ tɔ kuth. Ɛ lëë kulɛ gaat bä tiɛw bä thiec. Kɛ ɣöö yiëë ram mi ruac kɛ yɛ dhaat muɔ̱ɔ̱n rɔɔdɛ katharɛ. Kɛ ɣöö thörkun ya kɔl ma jɛ bul ni wal ci ɣä ko̱r raar kɛ dual kɛ bul. Ɛŋu la guɔ̱rä na cia mi̱i̱r ɔ. Gaat bä tiɛw. Ca yɛ kɛɛr ni kä dhɛmɛn jalap cɛ mäni dhɛmɛndan kɛ kumɛ bi ta̱a̱ Jinub Sudan. Ŋut ɛn bi tiw kɛɛr jɛ bul ma today. Ɛn kɛn gaatkun di ya yath ciɛ dee ti ciɛ rɛc ti bak ɛ wut yɔal ŋuɛn many tuil. Cia jualkun kɔaar yɛn diaal ya nyuur ca dee kɛ gal many tuil a yɛn ɛ bɔl. Ai, ciɛ mëë la yuɔr kɛ yɛ yiër kä cualä ɛn jɛn ɛ lat ɛnɔ. Mëë la yuɔr kɛ yɛ yiër kä cualä. Cuɔr jualkun kɔaar yɛn diaal yɛn ya dee kɛ. Ya ɣöö jɛn bär gaatkun. Kɛ ɣöö tɛ kuth mi gɔaa kä Bentiu kɛ kuth ti jiɛ. Cäŋ yɛ lat ɛn wur in cual i̱ gat rɛy ci la Mundɛŋ mi yi ben rɛy Bentiu mi lo̱k kɛn jɛ ŋu. Kä kuth mi jiɛ kɛ ŋu la jiɛ yɛ ŋuɛn mi ya kuany bɛ wä ni kä Gatdɛŋ ni rɛy bul mɔ. Ɔ gɔaa ni kuth bulä kuth ji̱ Bentiu tɔ̱ kiɛn kɛ kuth ti jiɛ. Ni ɣöö ruac ram mi ruac kɛ yɛn ji̱ Bentiu muɔ̱ɔ̱n ni lɔ dɛ katharɛ kä muɔ̱ɔ̱n ni yiëë kɛ katharɛ. Ɛn gat inan mä dho̱r bulä ni rɔ lɛl ɛŋän Mundɛŋ bo̱o̱ŋ. Ca dee mɛ ka̱p ɛŋuɛn many tuil dee lɛl jɔkä. Kɔn i̱ wek käp jɛ thiaŋ ɛ kui̱ mi̱eth jɛn mɔ i̱ gat rɔɔdɛ moc luaak ɔ bi nuɔ̱ɔ̱ri diaal wä kä jɛ. Ko̱o̱t mi latdɛ kɛ thuɔ̱ɔ̱ bi na diaal wä kä jɛ. Ɛ jɛn bi bɛ ji̱ riaŋ. Ko̱ duŋ mi̱eth ɛn jɛn nak kɛ na thi̱n kɛn. Duŋ mi̱eth ɛn jɛn in thuk gaat bä tiɛw. Ka ilar yɛ kumɛ many tui kumɛ ŋuɛn many tui lɛ ra̱wɛ yɛ rɛy ti bawä ɛ bɛ la inöŋ kä bɛ tiɛw. Yɔw ŋäc nyaŋ kɔn ra la ta lo̱o̱n lo̱o̱n thuɔ̱. Ŋuɛn many tui mɛ go̱rɛ bɛ tiɛw ji̱ kɛ ra̱w ɛn täm bia ra̱w ɛ lac. Bia ra̱w kɛ lac ɛn tämɛ. Ka ilar yɛ. Kumɛ ŋuɛn bia ilur kä bia ilur kɛ lac bi lac de ti piny ɛn tädi kä bɛ tiw. Cɛ lar yɛn ɛ. Bɛ tiw mi cia bi nyuur thi̱n bia nyuur thi̱n la gat bɛ tiw. Te ya bi ya hanɛ ɛ päm li̱t kɛl ɛ la thuk duël kɛl gat gua̱r bia lac ni ciaŋ. Bia lac ni ciaŋ year to year bia lac ni ciaŋ ci lac de bia kɛl. Bul mi ya bi nyuur kɛ bul ɛ bia bul guic ɛnɛ bia lac mäni ciaŋ. Riet dee yɛ la̱r bul kä yɛ dee mɛ gueth kɛ bul ya thuɔ̱k nhɔk kä Bentiu. Liɛŋɛ yɛn ɛn gɔaa yɛn nuɔ̱ɔ̱rä kä ŋuan kɛ mi ruac yi bɔl. Cärɛ mi ruac yi cär mi thil mi la̱tdi. Mɔ tuɔɔk kä Bentiu ŋa̱t te ya duac mac tɔ. Thilɛ bɔl mi li̱w rɛydiɛn ɣän bɛ cɛ bi kään ciɛ thilɛ bɔl mi bi li̱w rɛydiɛn. Kuɔ cɛ bi nhɔɔni kuth Gatdɛŋ la kuthdiɛn kän bul bɛ kuth Bentiu tɔɔk kɛn bɛ moc destroy. Ɛn jɛ riet diŋ mi kɔc la̱r kɛ 99 tɛ kuth leni tɔ kuth leni kiɛ tɔ kuth Bentiu tɔ yuɔk käp yuɔk kä nä dhɔr yal nhiat di wuɔk yɛn kɛ kinä. Kä ka kuthkiɛn wä käm mi bakɛ nä mä pɛthkiɛn kɛn rɛy bulä. Mä ji̱ walkiɛn kɛn thi̱n. Gat wec gua̱a̱r na car la dhalkɛ. Ji̱ Bentiu dɔ̱run yɛ di̱t. Thuk duël ɛ kɔ yɛn gat Bentiu di ɣɔ̱kiɛn dɔ̱run yɛ di̱t yɛ di̱t kɛ di̱t mi di̱t. Bia wee ɛ gör kɛn mal ɛ gör kɛn mal bɛ liɛlun tɔ̱a̱ŋ ɛ ŋuɛn. Thilɛ mal ma kä Bentiu. Bɛ liɛlun tɔ̱a̱ŋ ɛ ŋuɛn many tuil thil mal ma kä bi tiw. Ɛn gat ɛmɔ tämɛ duŋ mɛ kuth bulä. Gat yuali Taban mɛ kuthdiɛn kɛn bul ca dee ma tɔ̱ŋ. Dee muc ni yɛ ca jaakɛn ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ kuthdiɛn kɛ ɣöö mät pɛn kä rat i̱diɛn mɔ gat bä tiɛw mɔ dɔ̱ŋ ca nhɔk kɛ bul nhɔkɛ ni mɔ bä kä kɛ ca la̱t ɛ bul. Ɛn jɛn i̱ nhɔkɛ kɛn. Kumɛ mëë moc mëë bä ŋuɛn many tuil bi wun rɔɔdiɛn moc buɔth ɛ yɛ män cɛ jiɔ bɛ liɛl pɛny kɛ bɛ tiw. Kumɛ mëë ci wun rɔ moc buɔth ɛ yɛ män kuakɔ lɛ nyuɔth rumathi kɔn män bä tiɛw ŋɔa ŋɔa i̱ duɔth ni ɔ ba thukiɛn ti bakɛ bɛl. Diaarɛ cɔl ɛ kumɛ mi thuɔ̱k. Kumɛ ŋuɛn many tuil bɛ liɛl pɛny ɛn bɛ tiw bia liŋ bɛ cɛ la̱r yɛ cäŋɛ. Ko thilɛ kuth mi jiäk kä thilɛ kuth mi gɔaa. Pɛr yɔl ba ŋɔ̱a̱ŋ mi cɛ la̱r ɛ ɣöö mundɛ bo̱o̱ŋ ɛ kuth cäŋ lat ni ɣöö nyi ruac ku la̱a̱ŋ ɛ yɛ pɛn kä ŋä. Dee jɛ pal ko̱ mɛ pɛn kä jɛ banɛ gui̱ni jɛ kɔn gaat bi tiɛ ɔŋu mi bɛ lär kä bɛ tiw. Ca la̱r ŋäc cɔwdä ni kɔ̱ŋ ga̱a̱c yɛn kul jiɔ nya̱a̱ kuanä. Gat mɛ yɔl i̱ ba ŋua̱a̱ŋ mɛ jiön a ci a ci kuoth pɛn puɔ̱nydɛ mɛ. Lär jɛ ŋäc thia̱ŋ a jɛ. Cäŋ i̱ jiɔ bidio ma inɛn yɛ la̱tnɛ. Mɛ yɛ mal yay kɛ rɛy bi tiɛw. Kä kɛ wur cualɛ ɛ Riek Macarɛ. Cäŋ i̱ jiɔ mɛ ka yaydɛ käp ɛ ŋuɛn many tuil man ga̱nkä. Cäŋ i̱ jiök kä ban jɛ nyɔk. Jɛn ɛ yi ba thiaŋ mec kɛ te yi tin kɛn a tuk tuk. Duŋ mä kuth bulä nɔ dee moc ca jaak. Dee kɛ wä ben rɛy bulä. Dee na tueth. Lakin kɛ wä ciɛ bɔl ɛ kuth dhɔaar didiɛn. Ɛ kuth ma a gar dhɔaar didiɛn nɔ yi kuth pɛn kä jɛ ca go̱r ɛ bul. Ca go̱r ɛ bul. Ko̱m ŋäc jɛ ŋuɛn ɛn kuth jiäk kɛ ɛn kuth cikɛ gɔw. Ca dee la kuany kɛ mi der jiɛn der wä rɛ bul der kuth kɛn wä na ɣɔk kɛn bul ni rɛy bulä. Ɛn jɛ thar yär mi ya dɔny nɛ yɛn gaat bi tiɛw diaal. Kɛ wuɔthkun diaal teni bul thi̱n. Ji̱ bi tiɛw ya dɔr. Ɛ yɛn bia bul pal yɛ ɣä Yethua. Duay yɛn i̱ yɛ mac thiaŋ wur i̱ yɛn yɛ tet ti ya luɔny buɔth. Kɛ luthdun kɛ ŋuɛn many tuil. Wurɛ ba li̱elkun tɔ̱a̱ŋ ni ciaŋ kɛn buli kɔn mi cia kɛ muc thi̱i̱t da̱a̱t in bul mi bikɛ cuɔ̱ŋ. Kä ɣöö ɛn ti la̱rkɛ kɛn kä bi tiw ti jiäkä kat wee gua̱r bi tiw bia la dɔp kɛn ni ciaŋ ba dɔp ni ciaŋ. Koc cia kɛ päl gueth. Cia yɛ nyuth ɣöö bi tiw kɔn thuk duël gan bi tiw diaal i̱ ta̱n rɛy bi tiw cia kɛ päl gueth. Kɛ ɣöö cia ŋi̱i̱c kɛn la guɔ̱rä ni kɛ di ciaŋ i̱ yiɛm la̱rkɛ bia guɔ̱rä kɛ yɛn gaat bi tiw diaal i̱ yiɛm la̱rkɛ bɔl bia guɔ̱rä jɛ. A yɛ bɔl mi ca jiöör a jiöör ran liɛl mi lual a i̱ la̱rɛ bɔl. One day, one time. Ci wee ŋän go̱o̱r Mundɛɛŋ kä bi tiw kä UNMISS gua̱a̱ŋ ga̱a̱c gat bi tiw diaal. Ce̱tkɛ mi ca liŋ rɛy wec kä Bentiu kä POC, riɛk ëëdan ci tuɔɔk cɛ nɛy ti 18, cɛ kɛ näk, lat kɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ wen kä 16 kiɛ 20. Kä mɛn tuɔɔk rɛy wec kä Bentiu kä POC kiɛ kä kɛm, ci nɛy tin kɔn ti la Nuäär tin ka̱p kɛ wec, ti la kua̱r kumɛ Salva Kiir Mayardit, kɛn nɛy tin kɔn tin ca gök Dɛɛŋ ca jɛ kɛp ɛ kɛn. Ka̱pdiɛn ɛn guɔ̱ɔ̱rdan ɛn kɛp kɛn ɛ thi̱n kɛ buɔ̱m, ci ŋuɛ̈ni kɛn ɛ cu lo̱k ɛn wɛn ɛmɔ, mi ŋuɛ̈ni dee kɛn gök Dɛɛŋ pen ɔ, ca cu ba̱r kɛ ca kɛ näk ɛmɛ nɛy ti tiɛɛni, ca lat ɣöö gaat 300 ti tiɛɛni kɛ nɛy 500 ti di̱t. Kɛ ji̱ buɔ̱n cop kɛ 50 ni tɔ̱tɔ̱ni, ɛ riɛk mi di̱i̱t ɛn mɛ naan ci rɔ la̱r rɛy wec ni wi̱ni mi, ɛnɔ, jɛn dan dee yɛn ɛ liŋ ɛnɔ.